Kurian itu harta, kapuji matu harta, mari kita pwede nomor 1 ayat saja bagi ayat turun. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jalahapo si ibana, asa ibana paturehon. Parohon maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Say marhapo tu Jehovah, jalahon na dengar. Ay hon Jehovah uhu, jaladang taga tadi korona akan siana. Haleluya. Ale Tuhan de bata, amanami na di banua gijang, upang idohami Tuho, say leher motodim na badia itu bagasan rohanami, say paia di bagasan hami asini roham, dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham. Asala marlas ni roha. Midadenggan di pambayanan ni hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Merdeka. Say
Martangi homa pati Bata nata surat di Rom 10 ayat 5 sonon madido ay di surat ton si Musa dunia jolo mana mangulahon hati gorana marhite siya pati ido nama ngulu di sini ido sahat nah rap mangido gogo mahita siya Tuhan de bata mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan de bata saya pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni amen maredehita. Dosa tua do pani de bata tapau duk be marohatta martangi yang mahita ale Tuhan de bata amanami para sirohana sumurung na pungudo hami di jolo martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini rohamna godangido sai asi marohami dasadok bang sonami se sama dosa nami saluhutna say sungguli marohanami asamu barohadohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami amen hata bagabaga ni debata taringot tu hasesan ni dosa humok kopita gabe dosa do ibana na sotumadda dosa di bahen debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana hasangapon ma di debatana di gijang amen maredehita.
turpuk epistel di minggutta sadarion, imana tersurat di Galatia tolu ayat 26 rodi ayat 20 sia. Tajahama marsikat sorin. Aisaluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ai Kristus di parmusohamu, sudehamu menangkari itu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi, Yahudi manang Junani, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, aisada dohamu saluhut na di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus nampunahamu, pinopani Abraham dohamu, atau jalapanean menghuton baga-bagai. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Mari dehita. Tidakon maha porsiotai, songon nahina tidakon idongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea sia todi parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natumao na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpaja do ibana di hau pinarsilang, natua tu banatoru dung ditanom, namula mangolu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamo ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani,
di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan hala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangolu de sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigema ede puji-pujian, sian paduan suara kantate.
tabigima titing huria. Titing huria manang warta jemaat Minggu pasapuluh sadahon dong Trinitatis tanggal 16 Agustus 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, molo na holong do rohamu na diau, radotamu na do akka patiku. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Yohanes 14 ayat 15. Nama ragam, naparjolo. Tona Sinode Distrik. Denggado Mardalan Sinode Distrik na dipatupa di hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 nasalpu jala satolop do sude rua sinode laho mengolopon sistem pemilihan dohot kepesertaan yang anggota Sinode Godang siusul honon tu komisi aturan marhite opui eporus selengkapna boy matajaha di bagian parpudi ni lembar warta. 2 Universitas HKBP no mention. Hobartu penerimaan mahasiswa baru di perguruan tinggi di tongos pucuk pimpinan ni huriata do surat soso-soso tuhita anggia tungrade yang kota marsikola manang kuliah di Universitas HKBP no mention. Informasi terkait website boima tabereng di lembar warta. Tolu situa mamongoti obas pensiun. Tolu titik sada. Di minggu sadarion papungu tupak apresiasi dohita hobartu nanaing mamongoti obas pensiun enang situa Teodinar baru simangusong. Papungota mai marhite amplop nang disagihon tuhitabe jala pamasuhota tu kantong 2B songon tadda ni hamaulateo ni rohatta tu debata di pakobendasida na sailaon di huriata. Tupak tu sosial huria na somal tapapungu masoho majolo si sadarion. 3.2 Di hari Minggu tanggal 23 Agustus 2026 di permingguan pukul 10 WIB paborhaton ni huria manasida mamangoti obas pensiun. Dung sipul permingguan diuduti dohot acara partamueon rap dohot situa nang majalo pensiun ni dohotan ni utusan hobartu udangan si pasahator dope. 3.3 Hobartu partamueon na pinaborhat ni situa mamangoti obas pensiun na dipatupa di gereja parpingguan tanggal 23 Agustus 2026 pukul 15 WIB di pasada dohot permingguan pukul 11 WIB. 4. Paborhaton padita pensiun dohot pangojakonon ni padita. Songondang dititikot di tikinasalpu hobartu surat keputusan pensiun manotopon amang pendeta Sarip Amsal Pasaribu mamangoti obas pensiun sian pakobasion ni huria. Uhut pangojakonon ni inang pendeta Santi Elizabeth Boruhutapea gabe padita fungsional HKBP Resort Cijantung songonoma pinabotohon tuhita na sahuria. 4.1 Di hari Minggu tanggal 27 Agustus 2026 papungu tupak apresiasi dohita songon tadda ni hamolateo ni rohatta tu debata di pakobasion nasida na sailaon di huriata marhite amplop si pamasuhota tu kantong 2B. Tupak tu sosial huria na somal tapapungu masoho majolo di sadari. 4.2 Di hari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 di permingguan pukul 10 WIB patopaon ni huriatama acara paborhaton padita pensiun dohot pangojakonon ni padita Naibaru hinobasan ni distrik 8 DKI Jakarta. Dung sipul permingguan diuduti dohot acara pertemuan na dihotan ni utusan hobartu undangan si pasahaton dope. 4.3
Hobartu pertamueon paborhaton dohot mangujakon ni padita na di patupa di gereja permingguan dari Minggu tanggal 30 Agustus 2026 pukul 15 WIB di pasada dohot permingguan pukul 11 WIB. 5. Parguru makatidakon haporsiaon manang kelas kategorisasi sidi tahun ajaran 2026-2027. Pada minggu hari ini dilaksanakan ibadah pembukaan kategorisasi sidi bersama-sama dengan orang tua masuk pukul 12 WIB bertempat di gereja. 6. Seksi sending. Dalam rangka tahun transformasi HKBP dan Pesta Gotilon tahun 2026, Dewan Marturia Seksi Sending akan mengadakan seminar keluarga muda yakni usia pernikahan 0 sampai 15 tahun pada hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026 pukul 9 WIB sampai 16 WIB bertempat di Gereja HKBP Cijantung dengan pembicara Amang Pendeta Abednego Israel STH dan Pendeta Dr. Nursini Borsihombing MTH Konselor. Pendaftaran dapat dilakukan melalui G-Form yang sudah di-share di masing-masing week atau menghubungi Amang Situa B Sinaga atau Nyonya Situa PM Sianipar Rosa Boru Panggabean. 7. Peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Untuk menyemarakkan peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 pada hari Senin tanggal 17 Agustus 2026 dimulai pukul 8 WIB, gereja akan mengadakan kegiatan upacara penaikan bendera dan perlombaan-perlombaan. 8. Ucapan terima kasih. Marhiti titingon huria pasahaton mauliate tudongata nasian wek 12 sentek manunggal nang pasahaton seperangkat bunga altar di Parminggota Sadarion. Songonima titing na masa di tongo-tongo ni huriata di bagasan saminggon, aka titing na asing boy matajah di lembaran titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu di Batama hita di sudi pergulmiton ni nguluta. Horas. Tabegema ede puji-pujian sian paduan suara wanita Agatha. Diuduti mamuse kur sian lansia.
bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Orang kita menghina ini menyebabkan bukan marmu musye dan minggu sadarion. Alana hati menyebabkan halina sian buku panuriran Yesaya di 56 ayat sada roh di ayat 2 sono manidopsi tapai di rumah di bagasan roh. Songono do hatani Jehovah radoti hamu mauhum jala ulaho kamu hati goran ai jonok nama asaro hatuauku jala papataron hati goraku. Martua ma jolma na mangulahon songoni dohot anak ni jolma na marsihohot mangulahon si songoni na ingot di ari sabat asa unang diramuni jala na mangaramuti tangan na unang diulahon manangaha na jad. Jaladang jari dohonon ni halak dagang na marsilohot tu Jehovah nung ngatong dipapulik Jehovah hausian bangsona. Jaladang jari dohonon ni halak na pinakis ida ma hau na masa doang kuau. Ay songono do hatani Jehovah tu halak na pinakis akan nama jujur ari sabat tu jala dipilit lomo ni rohaku jala marsihohot marningon padaku. Saya leonok kumano nasi di bagasan jorokku dohon di bagasan akapariku sada perjabaran dohon gowar na dumingan siang gowar niya ka anak ko gowar saling lelingna leonok kutu nasi nasu pamanago jala halak dagang akan nama silogot tu Jehovah mangului ibana dot makaolongi gowar ni Jehovah jala bangido gabe na posona ganuk lahir na maningon ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningon padaku sai na pakasok na sida tuluk abadio jala parasok rohana sida di bagasan jorok pertanyaan tuau halo mokondong rumah pelian nasi di situ mondok pelian nasi di situ di atas tangga aita luar bagas di bagas pertanyaan bagas bisa luput bangso odo hatan itu Jehovah napa puno akan nomor serak Israel papungo puno ibana halak na aslo bisian akan nomor pungu ibana ido ianggo sahatna. Urian itu hata na inaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu sadarion di pataru do hita marhita topik minggu rado ti uhum ulahon hati goran taati hukum dan tegakkan keadilan ima topik ni minggu tadi bagasan sadarion amanginang di parsaorata di hajol maon di portibion di huriaon di inganan nama ragami dia kapuan na ni doholang muna amanginang doa kalan nasi tentua dong do dari batas ruhut jadi ulun marasi sudah di angka aman ina di puani ulun marasi kudulan ya kadang asal nang digauri bolu lagi makan ayam ulu doa dong aka uhum namet di papakan aturas di sada buan di sada peristiwa lau bahwa lau patupahon hauliun na masa dituan alani do terpukta di bagasan sadarion nama naringoti radoti ulahon hati goran Yesaya 50 ayat sada dia bolwo nama hinang omma nama muhai kita mana uho kita sangat kucuci buku Yesaya manaringoti ngolu ni bangso ni debata dukon sidung na sidasian habuangan babi dukon sangat na sida di Jerusalem di bangso na sida utana sida dukon naik membangun joro ni debata musi naik baru naung magari-gari ala di ido wada tutu suasana oma turpuku tahu di bagasan sadarion abang inang adorang turpuko di patorang do taringot Tuhan dua do hamulak di bangso isian habuangan di bidu paplonom
di pabua dotu kita di payung de bataro sa sitong na nasida nangaka panggonggomi di bangsa Israel asa tangon kata kita alay dang tangon nasida di laos sinasida do kata di kita alani ido sama nasida sinungan di alay open mind di pasahan de batama haloni tunda nasida dukoni di paluba de batama tunda nasida radon kamu mangunda ulau kamu mahati gorada ima di pangido de bata ai halak nanti gordo HP molo di ulahon ibana uhum molo di radoti ibana uhum songodima amanginam alanido isi dona naeng didok di bagasan turpukon namanginang puasa pala di paingot de bata hita asa mangaradoti uhum di bagasan parngoluat tamar hite turpukon. Alani molo tasigati musi sejarah ni bangsoi yang manginang ternyata ay duko mulak na sida siyan habunga Babel isi do na dohok mulak. Dohot mahalak Israel dangi. Ali dohot do naso halak Israel. Ido jadi beberapa orang yang bukan bangsa Israel, yang bukan darah murni orang Israel, mereka ikut ke Yerusalem, dibebaskan. Lalu mereka juga ikut ingin menyembah Allah Israel. Ima de batana siloban iya halak Israel. Neng dukut manasida tong manopa de bata alai. Buana. Ijalo nasida do kami. Apakah kami akan jadi masuk? Allah boha. Allah adalah Israel. Israel. Allah ni susu manasida. Dung neng dibajong jong bagas joro di de bata. Apa isi do? Nabui gabe ruas di debata, nabui dohot manobba debata di bagas. Maka dipertanyakan, siapa yang layak menjadi jemaat Allah yang ikut untuk menyembah Allah di dalam bait Allah yang baru? Isu kumah. Apa ada Allah asing? Kami yang manobba debata, waduh, do kami. Apakah mereka bisa ikut? Omba suku-suku na parjolo. Allah godang dona sida naso halak Israel ali dohot na sida mulak dohot halak Israel tuhutan na sida. Dugin na padua ho na manginang adong halak na pinakis inna di sinakingan. Halak na pinakis ima bolo di bahasa Indonesia orang yang dikebiri inna. Orang yang dikebiri. Jadi cacat secara organ reproduksi dia ya. Cacat di mana secara organ reproduksi. Alani bolo cacat di mana organ reproduksi. Berarti dang bui bana marianakon tidak bisa berketurunan. Alania ha manginang. Jadi uju halak Israel dibawa tu Babeli, piga-piga nasida sian horong bawa dikebiri do nasida. Asaga biaha bolo istilahna disok Kasim ade. Kasim menjaga raja supaya mereka dengan setia. Karena ketika organ reproduksinya sudah tidak berfungsi lagi, maka kejahatan seksual yang akan mengancam keluarga raja tidak akan terjadi. Alaniaha, ala nunga dikebiri benasida, ima halak na pinakison. Jala haliao doi bolo marhite 5 Musa 20 tolu haliao doi di bangsa Israel. Dang boy masuk ibana tu bagas joro ni debata molo songoni kondisina. Dia tidak bisa bereproduksi. HP keluarga berketurunan marpinopar mace perludo di bangsa Israel. Alani buado, boido, halak cicongonon, halak pinakison, halak na pinakis dohot halak dagangon, buado, boido nasida masuk manobba debata di bagas joroon rap dohot tita. Alani amanginang hurian itu hata. Songonima nanang pinabuan ni turbuk Jesayao di bagasatikion. Dialo ibana do ruhut-ruhut na lelengi na so palawacon aka nahurang hipas pamatang na. Nahurang lengkap ibana secara perdagingon. Alai molo di buku Jesayao di palawas doi gabe dohut rap manobba debata. Alanido di patorang ma. Halak na pinakisi berjudo nasida. Diradoti uhum ni debata. Isi may do nakingan di jujur ribana do arisabat. Napa 2 tahun dipilit nasida do
adong halak Jawa terbuka doi secara umum. Molo huria HKBP dia inklusif bukan eksklusif. ICP boy do gabe ruas ni huria di son. Molo soboi bana marhata Batak atau Rome mana di permingguan bahasa Indonesia. Tidak dibatasi etnis lagi atau tidak dibatasi oleh darah Batak itu sendiri. Alani suami istri bebana rap do tanak konna halak Jawa bebana ale boloneng marhuria bebana di son danga dong nama ngabati sudedo boiro alanido di jamita partang yang ataya manginang dang mari berhamu jahudi manang junani inna sudedo hamu napi narulot ni mudar ni Kristusi alaniaha aha buktina ima naung tardidi hita di bagasan goar di bata ama anak dohot tod di parbadia gabe dohot mahita amanginang sarupa mahita sudah di hadapan di debata boy mahita rap manoba debata jala di dokma di terpuki nakingan ise na songon halak dagangi manang songon halak na pinakisi di patol khas debata ma anon di bana tu dia tu dolok habadiaon ni debata dungi dapat dua hon di palas debata ma rohana sida di bagasan joro pertanyaan nang pinarade ni debata ahamai mau masih ada huriat tahun HKBP Cijatuh kon dungi halamohonok kuma pelian nasi da situ tungon dohot pelian nasi da si potongon di atas nilanggatan ni Jahoba ido amanginang maka semua ternyata menjadi terbuka kepada Allah asal dia percaya kepada Allah, lalu perbuatannya sesuai dengan kehendak Allah, lalu dia melakukan aha, mangulahon uhuminakin, mangaradoti uhum, asatigor parnguluan. Alanido amanginang hurian itu hatta, tutu di tonga-tonga ni parsaurat tahun, godang do uhum nabui, tajaha, taida, tapamasa, hobar, turikot nabi. Adong do uhum natar surat. Ate, hukum negara kita itu jelas tertulis. Ise nama bayan hasalaan tentu dibuang maibana asa diuhumi. Jala adong do hukum nasotar surat. Ada hukum yang tidak tertulis. Ima dia ke paradaton, ima dia ke keluarga. Jadi boleh natoras di jauh di do main HP 2 jam ya. Nanti jam 12 makan siang ya. Nanti pulang sekolah harus ngerjakan PR ya. Nanti kalau pulang sekolah ke rumah opung ya. Indaun nama. Maka ada hukum-hukum yang tidak tertulis tetapi dilaksanakan dan dilakukan di sepanjang kehidupan manusia. Godang uhum na boy masa abang inang. Jala boy dong, satu ngajom nai, di tong-tongan ni pakatayo ni tubuh musay uhum nai baru. Jadi di pertanyaan nga pina adar tuhi taate di weksada do di weksa 10 molo uhumi jojot do gabi tubuh nai baru alani na masa alani molo adong di tonga-tonga di pungguan muna manginang misalnya pungguan marga siagian ate pungguan marga siagian non mabayar iuran 30.000 sabulan HP adong nasohia mabayar HP topu may bana marsahit bolo marsahit ibana manginang bohado pasti adong na komentar ate ay rodo hita madulo ibana hape dakya raw dakya dilen ibana iuran na nasa lingon Roma ka BPH na Roma ka na tua-tua songonom may ala kosong do iuran na sude tong may talaw to si alay tatagi manon sasaoti manang tuboru na nakarejoi matado boy do muncul uhum nai baru muse di patu pa akka punguani di patu pa akka natumua di patu pa ka BPH na ka pengurus molo rekod doi asa buha asa pobur rimas ni punguani asa patu padame di punguani asa las rohani sude punguani aledang gabe mago ulaon holong di punguani i di punguat doi ya manginang punguan marga doi molo di hurion sotu masa songoni ido bain na sedikit ngeri do sa sitong na alai dak boto hamu mamar panata pati manginang do masih paingotan
Dukor rapot perhala do evaluasi minggu nasalpu di paadar kitua parartot tama mang situ meyang. Ternyata nama bayar pelean diakonia diturun di 50% do hita. Sian hampir 5.000 jiwa atau hampir 1.600 sekian kakak kuria HKBP Cijatu. Amang inang tuk sogo pero hamu na dohono mu na masalah hebeng inna hamu ala tu diakonia sosial do iya manginang tu na modding doho tu na marsahid siani do ita buat si pakeot tadi tonga-tonga di huria ala ni molo ditorun di 50% do HP nama bayari inna roha ma naswadong do hita roha diakonia naswadong do dihita roha pangurupion amanginang dang dipatok ate idoban na barani mama doko sono dang dipatok molo na dihutaan ikut dipatok do 250.000 sakakada setahun imai 500 inna bolo di daerah Labuan Batuan 500 setahun da inna manang di partangiangan di papungu halahi na di papungu nasida gabe punani peliat tahun ni parjabui mah ipasaha turia boido gabe 700 boido gabe 800 boido 500 peleani amang inang ala nido dison dang dipatok alai rekapitulasi diturun 50%. Asi maroha muna manginang. Ate dang dipatoki. Isi hamu ma amplopi. Jadi ya pe ias ni rohamu na mangalehoni. Pos rohamu na dak tu hami. Dak tu parhaladoni. Ale tu huriai doi. Tu diakonia sosial tarlumobi ate manginang. Tu diakonia sosial di aka na marsitaonon na modding dohot aka na marsahid. Alani manginang olo do tutu masa uhum nai baroi alela patu pakon holong di tonga-tonga ni aka parsaorani. Alani do amanginang mabier do iba sotung masa nian naso patu pakon holong di bagasan parsaorana. Ala rodo Kristusi di dok ibana ro autu portibion dada nanaing mangarup pakon patiki aleneng pajong joko patiki do au ro tu portibion. Dang nanek kumolokon mana kuripas so patiki ale nek pajongjongokku do patiki alani i odo narumikot patik raja dohot patik na parjului ikon haholongamu do de Batam sian nasa ate-atem sian nasa gugum sian nasa roham alai dos doi haholongi madongamu doco dirim ai patik na dua odo makakam nasa patik dohot nasa panuri rangon termasuk mapanurirang buku Jesaya terpuk jamita sadarion. Ido na makakam sa luhut naon. Alani molo dipatu pape uhum nai baro di pungwa muna manginang. Marhite kebijakan ya kena tua-tua BPI, BPH ate. So tu ngaciroha muna molo patu pahon dame doi di pungwani. Di huria pe, di pungwan kantate, di pungwan lansia, di pungwan manangah pe. Molo adong tarpatu pa uhum nai baro muse. Ale molo patupakon holong doi ikon setuju rohamu jala mungkin mengalah asaboha dame ma hot di punguani alanino dang gabe jadi keluar nama racik ni roha dang gabe lawi bana sia punguani molo orang acik roha na sahali di tonga-tonga di punguani ale tatapon na do tujolo na adong do HP ulaun holong naneng pinatupan ni turpuk naneng pinatupan ya kapunguanon asa di pajongjong aka uhum nai baru muse di tonga-tonga di punguani. Odo manginang nanaing tapara teatehon. Jadi mangarado tido hita di uhumi. Ali sotung tumibbo uhumi sian holong muna. Sotung tumibbo uhumi sian holong muna. Alani do molong na cirohana sotung lawi bana siap punguani. Aladak tumibbo uhumi sian holong muna marado podongam muna. Ai do didok pati raja doho pati parjului ikon haholonganmu do di Batam aleko haholonganmu do muse donganmu jadi puncaknya adalah kasih itu ido baru pe pasma tarado tima uhumi molo taula ko do holongnya manginang tapatalu dirita tapatalu sogo ni rohata di bagasan diritaon tapatalu sude akana hacit ni rohata di bagasan diritaon holala patu pahon holong disima dari dan nakingan patik parjolui dohot patik raja na pinasakat ni debata disima tarida gabe taulakon mah
hati goran duk taradoti uhumi alai dak tumibba uhumi siyan holong ni debata gabe tarida madisi sahalak natigor dua HP diadupan di debata bolo hupatu pa holongi di bagasan holong nasitong amanginang odo na pinatudu ni turpukon di bagasatigyon maka kasih Allah itu sebenarnya universal tidak boleh hanya kepada satu etnis saja tidak boleh kepada satu kumpulan saja tidak boleh kepada siapapun saja ala nido amanginang ikon mangaradoti uhum dohita tidak mudah tetapi ini harus kita perjuangkan sebagai orang Kristen yang hidup yang sudah menerima yang sudah menerima baptisan kudus yang sudah diselamatkan oleh Allah itu sendiri. Ala nido di turpu pertanyaan ngatai naki di baru lucot tuh hitai na ala nong tardidi. Jadi isi nama do ibana si iuton Kristus dok kamu ma angguau pinoparnesia Abraham doau. Pinoparnesia Abraham doau. Jadi manangi CP naromar minggu tuh ingana non. Nasos yang halak batak pe bana manangi CPI manang adong silom naneng marminggu sadario di sona manginang molo olo de bana porsia tu adupan di debata anggo ibana pe dohot do gabe panean di baga-baga naong pinasahat ni debatai tu hita saluhurna. Alanido pas mana didok ni aya ualui. Odo hatani Tuhan Jehovah napapungu akan nong marserak sian Israel papungu kudo petu ibana halak no asing lobi sian akan nong pinapungu tu ibana. Jadi Allah membuka selebar-lebarnya pintu bagi siapapun yang mau datang kepadanya tetapi atas dasar dia percaya kepada Allah bukan atas dasar dirinya sendiri. Allah ini identitas tidak lagi berlaku. Masalah darah tidak lagi berlaku. Tetapi firman Allah mengatakan bahwa rumah Allah itu terbuka kepada siapapun. Amanginang di hari Marsogot kita mames tahun perningotan hari kemerdekaan Indonesia 17 Agustus. Alani tapes tahun maon gabe jauh-jauh nama ngolu tu bangsota. Amanginang kolonialisme nunga warhat besian bangsot tahun. Secara nyata. Ale mungkin mangolu dope masalah penindasan di son. Bahasa kita berjuang untuk mengusir kolonialisme orang Belanda dan lain sebagainya dari Indonesia ini karena kita tertindas. Alai, buado tersadari do, buado sesama kita do menindas, so tungdo sesama orang Batak satu bunguan, satu kumpulan, satu persekutuan, mereka saling menekan satu sama lain karena kepingin lebih unggul daripada yang lain. Jadi uhumi gabe dipasiding, hati gorani gabe dipasiding, alai ibana nama dipatudu ibana. Apa didok patik raja dot patik parjoloi naking dohot na didok niturpukon ala itu terbuka kepada siapapun ingin mengasihi siapapun maka kita juga sebagai orang yang sudah diselamatkan harus mengasihi siapapun. Ala nido ikut tapatudu may hamubaon di bangsoon. Nang petadok amanginang ay songonido na joloi pe songonido tongdoi namasa muse tongdoi namasa amanginang molo ipe namasa tarida ikon torus do kita berjuang laho mangaripatson aka penindasan masalah gender ya masalah tempat duduk pe gawe persoalan jadi ingot tamu amanginang di Hurion jemaat kebutuhan khusus macayar gado na sidate gari ada dau umar gara siak kita ala rodo nasida marminggu di hahurangan di pamatang ni nasida je akana hipas pamatang na molorong ro marminggu ibana si sukunod do ibana halak na tutudo ibana haba porsia tu debata manangdang. Jadi kolonialisme boleh sudah pergi dari Indonesia tetapi kehidupan kolonialisme yang menindas itu bisa saja masih tinggal di dalam parsaorata siganupari. Alania manginang ahamadalanna tarado di mauhumi. Ima batas-batas. Jadi bolo batas etnis nakinunga tapa siding, molo adong halak Jawa tong do tapak kulingi, molo adong halak Ambon tong do tapak kulingi, dongan sakat tormunara manang na halak AHP, halak Arab. Godang ra sisongoni di tonga-tonga ni parsaora muna alayang godiadopan ni debata. Tarado tima uhumi asa boha asa mardame hita.
asa uli parsaorata, asa tadok ngamerdeka biau. Jadi ise na sumangaradoti ni Indonesiaon. Nak pesa dibereng hurang menteri, hurang presiden, hurang dia amang inang. Dangarong na sempurna pada dasarnya, tetapi ketika kita juga mau untuk mengerjakan hukum, melakukan hukum, jadi dakta segaibe kemerdeka atta sadiri. Jadi kita sadiri pe bodoh merdeka, salak madok merdeka, ala au bebas duau, romar mingguau, roau makaporsiai debataku, roau mangan, roau mangula-ulau kudo aka lana asing. Amang inang suak songoni do nang ditongan ni keluarga tabe. Godang do di tongan ni keluarga ta jupak kita ragam ni hasomalan, ragam ni hasolowan ni rohata. Kita hidup berbeda-beda, semua kita berbeda. Satu keluarga, satu keturunan juga semua pasti punya perbedaan. Sudah do hita asing be manginang, adong do na gabe hasolowan ni rohaku, adong do na so hinalamon ni rohaku. Nak pesa keluarga kami, nang pekembar kami, nak pesa donga kami, nak pesa bangku kami di sekolah, nak pesa kantor kami di tengah-tengah di pagarejuan. Ali sude boydo marasing saluhut na amanginang. Boydo ragam ni hasomalani gabi tubuh ula-ula ni najahat. Ala ikon mangan sayur kangkung dua tiap hari, jadi meredu boha ikon mangan sayur kangkung dua. So manga petaho anggiku, so manga petaho ibotok. Ai hal sederhana doi. Dang mungkira tapa masay. Ali si songonima boy do tubu ula-ula na jahat. Laos mago holong ni akan namar saripe, namar sa keluarga, molo dak di patujolo holong. Memang molo at yamang ina. Molo masalah sayur do, molo au sayur kangkung, iba na sayur putih, maberarti memang ikut 25 lop. Pamaau, paling tabba matenaga, waktu juga harus termakan. Tetapi demi damai, demi tidak berantam, tetapi demi sama-sama sehat, demi sama-sama makan, lop paok kumai, gabe marlas ni roha mahami, dijabu. Palason ni roha ni debatado, molo na ulo, porsi ya tu ibana, ido nak didok torbuk taon. Alani do amanginang, dos donya mangan, sahalakau, do mangan rap dohot aka, anggi botoku nang keluarga saluhudna. Alai maribar do, pakilalaan ni, pakkorhon ni, dikirapa hudul dot keluarga kumangan, maribakon salak kumangan, asing do pakkorhon ni. Maknanya pasti selalu beda, karena ketika kami makan, kami punya nilai berbagi satu sama lain, menunjukkan kasih sama lain, kasih satu sama lain. Ala ini bolo tolor, hola dua loyang doi lopa, adong do na mangalang salebar butini, salebar na mabagi opat. Sahala mangalang sa lebar atong boha doon. Adong manatoras, tidak boleh ya, harus bagi rata ya. Nanti kalau mau makan sendiri, goreng sendiri lagi. Inon nama, di pasingot ma, asa patu pahon holong, ditikina mangani rap dohot aka keluarkana. Alani do amanginang, ditiki mangan sahalak, ulu dodang martangiang. Ala namar Mobile Legend on, mar Mobile Legend, dang martang yang betong. Unang iri buha mulan na po zoni, amama piadong do zoni. Ina piadong do mar Mobile Legend, hubereng doi. Adong do mar Mobile Legend, ala ni mar Mobile Legend on, suatung lewa ano kan. Jadi na gabi dang martangi yang mangan. Salah ko do tahin narwan. Ale molo mangan rap. Martangi yang manasida, rap sa keluarga. Gabe pas manadidok ni turpuk ginakingan. Gabe bagas partangiang ama. Sude inganan, nani inganan ni akana porsia tu di bata. Molo di huriau ni bana martangiang, di jabu ibana martangiang, di dia pa ibana martangiang maibana. Songon na pinangido ni debata ula honota. Alani topik ni mingguta amanginang di bagasan sa darion. Namadok radoti huhum jala ula kon hatigoran. Gabe pa jowo mau tuhita saluhutna. Asa parjolo mainyan marurat marparbue sian diritabe. Jala tapatupahon ma pangaradoti oni. Posrohamuna manginang tidak ada yang sempurna 100% mengaradoti uhumi. Ala iko berjuang doi tadisi ai ido di palawas debata pakiota gabe batas-batas menjadi cermin asa tigor ngulut tahun. Jemolo dangadong patik
palimahoni hormatilah orang tuamu inna mungkin hita sudah dakta hormati nato rasta nang pesen habata honia dong, tetapi ketika firman Tuhan ada itu semakin disempurnakan lagi supaya kita betul-betul melakukannya. Molodang adong patiki nama dok unako manako inna mungkin manako cabe manako hepeng saraspera ula ni sianindo mariti raleas dorohata manginang hape sarupa nama manako doi. Harganya tetap mencuri dan harganya tetap dosa. Alanido halakna merdeka di Yohanes bidualu, halakna merdeka di Yohanes bidualu ayat 31 rodit ayat 36 nama dok, maka orang yang merdeka itu adalah orang yang tidak menjadi hamba dosa lagi. Orang yang merdeka yang mengatakan dirinya merdeka, dialah orang yang menyatakan dirinya tidak menjadi hamba dosa. Maka di dalam kehidupannya dia akan melakukan apa? Perintah Allah. Tidak akan membeda-bedakan orang lagi, tetapi akan melakukan hukum dengan sebaik-baiknya. Tidak akan membedakan siapapun lagi, karena Allah mengasihi siapapun dari etnis manapun, dari latar belakang manapun, dari keadaan tubuh apapun. Maka aku bukan hamba dosa lagi. Aku adalah hamba Allah. Aku adalah anak Allah yang sudah diparulutcon nakingan di epistel tai marhite padidion nabadia. Amin martanyang mahita. Di bata Jahoba mauliate matur puk jamita di bagasan sadarion. Napaingoto kami ganup marsada-sada holong ni rohami maradupon saluhutcol mamanisia na ulu mangulahon patikmi na mangului hatam nabadiai na marsihohot tuho di bagasan parangguluan na tutu situtu pasahaton hapor siyaon na maradopoko atong ajari mahami ali Tuhan maulia tema di patupaho di palawaso masa ragam uhum di tonga-tonga ni parsauran nami colma adong uhum adat nasotar surat alehu ulaho kami asa patupahon holong sama kami di tonga-tonga ni parsauran dongan colma adong do uhum di tengah-tengah di negara namion. Asa hura do ti hami aka uhum na dumingkan. Nabui patubahan holong tu dongan nami jolma nang pe so sa bangso hami. Alanido oleh Tuhan te bata. Paso-paso mahami saluhut na. Asa tumboy hulau kami siad diri nami satiri tarlumubi. Tu keluarga nami sadiri tu akapunguan na huyuto kami. Jala di bagasan hapor siyaw na tutusitu tumay hupa tu pahami di bagasan paranguluan nami. Ali Tuhan urupi hami mangaradoti uhum asa tarulahu kami jala gabe tarulahu kami maka ulaw na tigori. Ala ido na pinangidom dia kana porsea asa tigor ibana di bagasan pardalanan di nguluna songon na pinangidom jala khobar tulomoni roham. Asi roham ali Tuhan debata. Totong matiroi nang saluhut punguan-punguan nang parsaora-parsaora na huihutoh kami molotung peaka masa uhum-uhum nai baru alai hubatu pahami mayali Tuhan asa tarida maholong ni Kristus nang mangulu di tonga-tonga ni parguluan nami gabe patar mai marhite aka parsaora nami si kanupari alai Tuhan debata pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam. Nah tongon di bagasan parsahito nasiro hamali Tuhan debata lehon hahipason tu nasida lehon ma hahipason ni marhite na pinangan nasida aka ubat perawatan medis na pinatupan aka dokter dot para medis dohot aka si panganon nak sinumon na pinangan nasida dalam mumayla Tuhan mamasu sa luhut na gabe dalan hamalumon asiro hamali Tuhan debata tarlumubi akan natua-tua nami opung doli opung boru naung lansia sa naung sa pala diang dilekol itu hatuau ni dinasida lasroha dinasida le Tuhan totong marede mamuji pasangapon guar mona badiai marpungu ganup ari rabu jala lasroha dinasida ali Tuhan lahopatupahon aka ulaon pakobasion di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu manasida saluhut na le Tuhan tabay las ni roha tabay kapasu-pasu mi marhide aka poparan ni nasidabi naksaluhut na ruas ni uriam pe naro de bagasati kion na todong do penasida mangula si ganupari
Dia kakak parkarejo ni sida dikator sebagai guru doa kalah na asing upasat tami matuho wale Tuhan debata. Paso-paso mana sida digagnup aka ulau ni nasida. Otong ma di bagasan pangaramotiomu parnguluan ni nasida jala di bagasan panuturion ni todim na badia imana sida mangulahon aka uhum na denggan jala patupaon aka ulaun hati goran di tonga-tonga ni parsauran ni parkarejuan ni nasida be. Asiro hamali Tuhan debata sahadi homa daging dohoto dinami mangasaon Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahita puhut tapa punguma peleata. Kristus Tuhan
Tatangya koma peleata. Ale di bata amanamina di banua gijang hodo haruruan ni salehus silehon na dingka dot na saulibasa na mauliutus. Upasat kami masian na nilehom mito kami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparasek kami pelenon pati bulon harajamu dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam huta dami godang ni silehom mito kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut mola meniroham di banua tungaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadario kanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togyutu pangucunan, palua makami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim.